Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Martin dari Prodi Teknik Informatika semester 3 Politeknik Sekayu. Baiklah, saya di sini akan melakukan presentasi transiting password dengan membuka track password sehingga password tidak lagi terenkripsi menggunakan John the Ripper pada distro Linux yang saya gunakan saat ini. Pertama, kita melakukan reboot restart dulu, lalu tekan enter. Kita tunggu sampai ditampilkan kembali. Backtrip ini merupakan turunan dari Ubuntu yang dikeluarkan pada tahun 2012 yang beberapa tahun yang lalu digunakan untuk presenting. Backtrack ini merupakan salah satu alat enkripsi dan akan ditampilkan paragraf ketiga, yaitu cat atau etc sendiri password. Pada sudah menimbul dan paragraf selanjutnya adalah kita akan mengetik garis miring password lalu tekan enter. Dan programnya telah berjalan dan kita pada tahap ini enkripsi password. Baiklah, programnya sudah berjalan dan saya ucapkan terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.